Bokajan subdivision angkang Lakhain Kwaraisi, Borjan MSC constituency angkang Kuligaon pen Moiso Killing adak malom mobile network tower akenangsot binong lopusi birta riponlong. Crime mate phere memang the komantu si nang manjini thang putek the. Kechan kejara kaya potsi munira kaya long thang putek the. Apuson Digital India kai internet kaya ho jong si mobile network avidun set pulote mang humime laki paphidun piglang pule lakha pondesta henone nilitum karbi long live hin pen ladak te bok tera tumhan arjusi labangso beta nang litum han pachini lo je labangso Kuligaon pen Moiso Killingan prabjin pen isin network tower mate mobile network tower ke pangni asonde meseni pusi nilitum han pachini athema no nilitum dak ke do ke Kuligaon warlo nili prangjong hala dak ke forest office asa hemdo bit forest bit office lo lapen labang ke department of agriculture office lo lapuson sa hemdo sitame ladak ke do atum do kok sitame dak atum bit birta pachini ji pu sitame latum bit pachini ji mane ke pale ji afan sitame kasik sakdo lapen office official pen sitame ladak jongsi birtan nang pali ji pulote ladak birta nang pali phana sungkrunguti athema la sodak network masi avelo lalu pulote la sika phere me melo la si kethe ke dinga tum karbiang long ton mas council ke charia tum la pen arpu ke do tum lahai network kam sai ke claim tum prabjin pen matha pona ladak network tower ke pangni banga kenangsot lapen la so hawar kilometer 4 angbong tower la puchota kali ladak rong sitame thetan rong do Kuligaon sitame mukhi marong do mu marong do lapen da Kuligaon lo lapen chenglok da hanse rong do lekthe rong do lapen timung rong do la puson si rong kre photrok bhari rong ke thedu asila so hawar lom sitame penang amuluk do lase halahai alang litum sitame la network tower ka ve pena jok latum penangan taunan wang nang kok ti la pasona kisung tamelang tum chingtang nang lo la pasona kaya ho diphu dilai sari hajan DDS PWD rota tower bokajan anathu pen ke dam lote lakhijan ke par pen Kuligaon habar ke le lote HDP adung Moiso Killing arong anke mobile network amasi avelo lasilason muni natum ajonarlo pharo suryamuni labangso tower ani wang cheleng pon bom kumantu ne jongsi kedam bom ahut gari motor hengnoda accident mate ke hedung crime nang dokok pulote phone kachelo mate birta kachelo je phan sung krong titi lason tak thaksi kedam tangar nita penang atum je tong pon tanglo lapenan parta la sodak rongkre phosose karbia rongdo lahai atum mobile network apu thak pen kasik sak satami nang dolo athe monira kaya long kisung ke bang vekji jasemet keso ahut 10 era gari ka hangja phanta mobile network ave pulote ko ana kisungji lake kado kabeta chinipa milo lasi towar ke dam ke bang lapen rong arar tuma phan ma thaponra telecom department atuma phan Karbiang autonomous council ke thekiding jasemet Borjan MSC la so puthak RDP ponra chingbai linra prabjin pen mobile network tower Kuligaon pen Moiso Killing adak pangni pona sonte messenger pusi pachini pon bokajan pen ananterang Karbiang live